Hallelujah, praise the Lord. Aji yate aina ase moikhan New Market te. Moi logote Longri ase. Aru morom para apni khan tai la channel te support kuri dibi. Aru moikhan help kuribole aha ase. Aru aji yate aha toh moikhan etu kuntu moikhan etu tent sell kuri ase. Manu ke madad kuribole. Etu tent sell kuribole aha la ase. Longri, apni paribo etu kam? Paribo. Apni age te kuri thakise? Age te? Age te toh moikhan ministry te toh jai thake moikhan na. Ya kam kuru karne. Ena kam kura toh bishi dukh pai de moikhan na. Isor la kam kura toh na. Kam kura hisab te Isor para eneka rasta khuli dibo. Etu karne eneka chula te eneka ahina ase. Eneka kam, Isor la kam kurina jabo karne na. Thik ase, apni khan tai la video full tak sai dibi. Etu tai moke help kuribo. Aru moi tai la, apni khan moi la channel te saise koile, tai toh moi collaborate kurina thakibo. So tate para bi apni khan tai ke subscribe kuribo pare. Aru kun kun bi tai ke sai ase, morom para support kuribi. Tai bishi ekta struggle kuri ase, tai YouTube te growth karne. To apni khan support nokurile YouTube te ketia bi growth nohobo. Manu la support para YouTube te growth ahibo. Anyway, moikhan aji ki ki kurina jabo, full tak sai dibi, skip nokuribi. Etu mic tu moi. Excuse me, pen ekta loi dibo. Ekta loi dibo. Pen. Excuse me, pen ekta loi dibo. Pen. Excuse me. Excuse me, pen ekta loi dibo. Excuse me, pen ekta loi dibo. Excuse me, pen ekta loi dibo. Pen. Pen ekta loi dibo. Pen ekta loi dibo. Pen. Ekta loi dibo. Pen, pen. Excuse me, pen ekta loi dibo. Pen, pen. Excuse me, pen ekta loi dibo. Kiman dibo mon jai dibi, moikhan tu manu te madad kuribo karne na, moikhan ya kam kuri ase. Thank you. Excuse me, pen ekta loi dibo. Pen. Ma'am, price to iman iman ena eko nai na. Moikhan to pen sell kurina kiman bi contribute kuribo na, poisa jama kuribo na, collect kuribo. Kun manu help lage na, etu manu help kuribo na manu. Thank you. Hin ba, hin ba, la ba la mu hin bo. Oh. Hin ba, chin hin. Na ya, chin. Oh. Thank you, yo. Pen ekta loi dibo. Excuse me, pen ekta loi dibo. Pen. Pen ekta. Aji moikhan bhabna hoise 200 piece sell kuribole. Hoise koile bi hardly 90 hoise. Tinjon manu la effort thakise, but 100 thik kuribo paise. Longri aji join kurise. Hoise koile bi tai la confidence olop break thakise. Tui kina lagise? Aji first time hoba toh bishi kiba ekta lagise etu karne toh. Next time toh. Thik ase. Etu kam toh sosta na, apni video toh sai thakise aro moi la video na. To video toh kina dikhi, sosta dikhise na hard dikhise? Hard hi dikhise. Moi dia kam kuru mane nika. To reality toh kiman hard ase? Bishi hard ase. Bishi la kam kure nika, bishi nika jai toh. Chutu ba dangor nika jai na mana. Thik ase, apni ke moi la ekta advice ase. Apni aji ahise, first time experience hoise, give up nokuribi. Ami khan logote kam kuribole ahise. To mon di na kam kuribi na. Ami khan kam kurise koile age jabo paribo. Nohoise koile kam nokurise koile manu bi apni ke support nokuribo. Apni ke apni la kam kura bi nadikhibo na. To kina hobo, apni himmat naharibi. Moikhan logote kam kuribole ahise, to pura mon di na kuribi. Aji first day ase, eku nohoi. Second day ahibo, tate bi same experience hobo pare, tate still eku nohoi. Manu sob to aste aste kurina sikhi, ekbar te to nasikhi na. To anyway, apni la effort karne aji apni ahina effort dala karne, thank you so much. Aru apni bi kiba ekta aro learn kurise pare aji na. Oh, learn hoise. To etu ase aji la din, moikhan sell kura toh only 100 piece sell kuribo parise. And then tate moi duijon manu ke thank you so much kobole mon ase. Etu duijon la video toh moikhan lobole para nai, because bishi bhag aji moikhan off camera moikhan etu pen toh ena sell kore. Ekta morning te ase, I think ekta ma'am ase, tai 500 dina jaise. And then second day aro ami khan etu Phom la, Phom manu ase, etu ma'am para bi ami khan te 500 dina jaise. To thank you so much. Aji la din te etu bishi dangor contribution ase, 500, 500 dia toh. Duijon manu 500, 500 dise. Etu taijon ke thank you so much. Aru moikhan la channel te kun support kurina ase, aru etia tak sai di ase, support kuri thakibi. Apni khan sai nasai subscribe bi kuri dibi. To aji la video toh etu te khatam kuribo. Thank you so much.